Voilà 1 an et demi que je travaille sur un projet titanesque, celui d'incorporer, au sein des thématiques que j'aborde déjà, celle de la mythologie et plus particulièrement celle de la mythologie gréco-romaine. L'ambition de cette chaîne YouTube a toujours été celle de vous partager mes connaissances, mes réflexions sur ce monde qui nous entoure, afin de le comprendre et de nous comprendre davantage, pour enfin mieux se connecter à soi et aux autres. Et depuis plus d'1 an, voilà que je lis, que j'écris beaucoup sur ce qui touche à la mythologie grecque et latine. Et, a priori, on pourrait se dire que je me disperse ici. Après tout, pourquoi vous parler de mythologie sur cette chaîne YouTube ? Eh bien précisément parce que la mythologie a eu une fonction cruciale dans notre appréhension du monde qui nous entoure, de nos différences et de notre existence individuelle. La mythologie, qu'on s'y intéresse ou qu'on y soit complètement hermétique, a encore aujourd'hui une influence sur nous. En effet, la mythologie, au même titre que la religion chrétienne par exemple, continue de stimuler notre psychisme et de ce fait joue un rôle dans notre déterminisme, que nous ayons eu une éducation religieuse ou non. Mais pourquoi donc ? Parce que la Bible, en tant que texte sacré, et les différents mythes antiques qui nous ont été transmis et qui ont régi l'ensemble du quotidien de nos ancêtres, font partie de ce que l'on nomme le symbolique. Le symbolique, c'est l'ensemble de la connaissance avec un grand C. Le symbolique, c'est notre héritage culturel et historique. C'est notre mémoire collective à tous, ce que Carl Gustav Jung appelait l'inconscient collectif. Et dès lors, nous avons des choses à comprendre de ces mythes. Les mythes, lorsque nous nous y attardons, en disent beaucoup sur nous. Les mythes ont une morale, sont des analogies, des métaphores du réel. Elles sont de l'ordre de l'imaginaire. De la mythologie est née la philosophie, de la philosophie la science, et de la science, la psychologie. C'est pourquoi nous allons à partir de 2024 nous intéresser à cet héritage en cherchant le sens de ces mythes, leur morale, pour y faire émerger les désirs inavouables de l'être humain et voir comment encore aujourd'hui ils font écho en tout un chacun de nous. Mais pour vous faire patienter, j'aimerais avec vous reprendre les bases et vous conter un poème du 8e siècle avant notre ère, la Théogonie d'Hésiode, qui est une parfaite introduction à la mythologie grecque. La Théogonie, d'ailleurs, qui retrace la naissance des dieux, du grec théos, qui signifie Dieu, divin, et génos, qui signifie la naissance, la parenté. Une théogonie, donc, qui est même à la fois une cosmogonie, que l'on peut traduire par la naissance du monde. En effet, ici, la naissance du monde est indissociable de celle des dieux. Alors, vous êtes prêts ? C'est parti. Pour commencer, chantons les muses héliconiennes, reines de l'Hélicon, la grande et divine montagne. Souvent, autour de la source aux eaux sombres et de l'autel du très puissant fils de Cronos, elles dansent de leurs pieds délicats. Souvent aussi, après avoir lavé leur tendre corps à l'eau du Permès, ou de l'Hippocrène, ou de l'Olmé divin, elles ont, au sommet de l'Hélicon, formé des chœurs beaux et charmants où ont voltigé leurs pas. Puis elles s'éloignaient, vêtues d'épaisses brumes, et, en cheminant dans la nuit, elles faisaient entendre un merveilleux concert, célébrant Zeus qui tient l'égide, et l'auguste Héra d'Argos, chaussée de brodequins d'or, et la fille aux yeux perses de Zeus qui tient l'égide, Athéna, et Phoebos Apollon, et l'archère Artémis, et Poséidon, le maître de la terre et l'ébranleur du sol. Thémis, la vénérée, Aphrodite aux yeux qui pétillent, Hébé couronnée d'or, la belle Dionée, Léto, Japet, Chronos aux pensées fourbes, Aurore et le grand soleil, et la brillante lune, et terre, et le grand océan, et la noire nuit, et toute la race sacrée des immortels, toujours vivants.
Ce sont elles qui, à Hésiode, un jour, apprirent un beau chant alors qu'il paissait ses agneaux au pied de l'hélicon divin. Et voici les premiers mots qu'elles m'adressèrent. Les déesses, muses de l'Olympe, filles de Zeus, qui tient l'égide. Pâtres gîtés au champ, triste opprobre de la terre, qui n'êtes rien que ventre. Nous savons compter des mensonges tout pareils aux réalités, mais nous savons aussi, lorsque nous le voulons, proclamer des vérités. Ainsi parlèrent les filles véridiques du grand Zeus, et pour bâton, elles m'offrirent un superbe rameau, par elles détaché d'un laurier florissant. Puis elles m'inspirèrent des accents divins pour que je glorifie ce qui sera et ce qui fut, cependant qu'elles m'ordonnaient de célébrer la race des bienheureux toujours vivants, et d'abord elles-mêmes, au commencement ainsi qu'à la fin de chacun de mes chants. Mais à quoi bon tous ces mots autour du chêne et du rocher? Or, sus, commençons donc par les muses, dont les hymnes réjouissent le grand cœur de Zeus leur père, dans l'Olympe, quand elles disent ce qui est, ce qui sera, ce qui fut, de leur voix à l'unisson. Sans répit de leurs lèvres, des accents coulent délicieux, et la demeure de leur père, de Zeus aux éclats puissants, sourit quand s'épand la voix lumineuse des déesses. La cime résonne de l'Olympe neigeux, et le palais des immortels, tandis quand un divin concert leur chant glorifie d'abord la race vénérée des dieux, en commençant par le début, ceux qu'avait enfanté terre, et le vaste ciel, et ceux qui d'eux naquirent, les dieux auteurs de tout bienfait, puis Zeus, à son tour, le père des dieux et des hommes, que les déesses célèbrent en commençant comme en cessant leur chant, montrant comme, en sa puissance, il est le premier, le plus grand des dieux. Et enfin, elles célèbrent la race des humains et celle des puissants géants, réjouissant ainsi le cœur de Zeus dans l'Olympe, les muses olympiennes, filles de Zeus, qui tient l'égide. C'est en Pierie qu'unies aux chronies de leur père, les enfantâmes Mnémosyne, reine des coteaux d'Éleuther, pour être l'oubli des malheureux, la trêve aux soucis. À elle, 9 nuits durant, s'unissait le prudent Zeus, monté, loin des immortels, dans sa couche sainte. Et quand vint la fin d'une année et le retour des saisons, les mois passant, comme de longs jours étaient accomplis, elle enfanta 9 filles au cœur pareil, qui n'ont en leur poitrine souci que de chant et gardent leur âme libre de chagrin près de la plus haute cime de l'Olympe neigeux. Là sont leurs cœurs brillants et leur belle demeure. Les grâces et désirs, près d'elles, ont leur séjour au milieu des fêtes, et leurs bouches, en un charmant concert, vont chantant les lois et glorifiant les sages principes communs à tous les immortels, en un concert délicieux. Et lors elles prenaient la route de l'Olympe, faisant fièrement retentir leurs belles voix en une mélodie divine, et, autour d'elles, à leurs hymnes, résonnait la terre noire, et, sous leurs pas, un son charmant s'élevait, tandis qu'elles allaient ainsi vers leur père, celui qui règne dans l'Olympe, ayant en main le tonnerre et la foudre flamboyante, depuis qu'il a, par sa puissance, triomphé de Cronos, son père, puis aux immortels également réparti toutes choses et fixé leur honneur. Et c'est là ce que chantaient les muses, habitantes de l'Olympe, les 9 sœurs issues du grand Zeus, Clio, Euterpe, Thalie et Melpomène, Terpsichore, Erato, Polymnie, Uranie et Calliope, enfin, la première de toutes. C'est elle, en effet, qui justement accompagne les rois vénérés, celui qu'honorent les filles du grand Zeus, celui d'entre les rois nourrissons de Zeus, sur qui s'arrête leur regard le jour où il vient au monde, celui-là les voit sur sa langue verser une rose suave, celui-là de ses lèvres ne laisse couler que douces paroles. Tous les gens ont les yeux sur lui, quand il rend la justice en sentence droite.
Son langage infaillible sait vite, comme il faut, apaiser les plus grandes querelles, car c'est à cela qu'on connaît les rois sages, à ceux qu'aux hommes, un jour lésés, ils savent donner, sur la place, une revanche sans combat, en entraînant les cœurs par des mots apaisants. Et quand il s'avance à travers l'assemblée, on lui fait fête comme un dieu pour sa courtoise douceur, et il brille au milieu de la foule accourue. Tel est le don sacré des muses aux humains. Oui, c'est par les muses et par l'archer Apollon qu'il est sur terre des chanteurs et des citharistes, comme par Zeus, il est des rois. Et bien heureux celui que chérissent les muses. De ses lèvres coulent des accents suaves. Un homme porte-t-il le deuil dans son cœur novice aux soucis, et son âme se sèche-t-elle dans le chagrin? Qu'un chanteur, servant des muses, célèbre les hauts faits des hommes d'autrefois, ou les dieux bienheureux, habitants de l'Olympe. Vite, il oublie ses déplaisirs, de ses chagrins, il ne se souvient plus, le présent des déesses l'en a tôt détourné. Salut, enfants de Zeus, donnez-moi un chant ravissant, glorifiez la race sacrée des immortels, toujours vivants, qui naquirent de terre et de ciel étoilé, ou de la noire nuit, ceux aussi que nourrissaient flots salés. Dites-nous comment, avec les dieux, naquirent tout d'abord la terre, les fleuves, la mer immense, aux furieux gonflements, les étoiles brillantes, le large ciel là-haut, puis ceux qui d'eux naquirent, les dieux, auteurs de tout bienfait, et comment ils partagèrent leurs richesses, comment entre eux ils répartirent les honneurs, et comment ils occupèrent d'abord l'Olympe aux 1000 replis. Contez-moi ces choses, ô muses, habitantes de l'Olympe, en commençant par le début, et de tout cela, dites-moi ce qui fut en premier. Donc, avant tout, fut abîme, puis terre, au large flanc, assise sûre, à jamais offerte à tous les vivants, à tous, les immortels, maîtres des cimes de l'Olympe neigeux, et le Tartare brumeux, tout au fond de la terre aux larges routes, et amour, le plus beau parmi les dieux immortels, celui qui rompt les membres et qui, dans la poitrine de tout dieu, comme de tout homme, dompte le cœur et le sage vouloir. D'abîme naquirent Éreb et la noire nuit, et de nuit, à son tour, sortirent Éther et lumière du jour, qu'elle conçut et enfanta unie d'amour à Éreb. Terre, elle, d'abord enfanta un être égal à elle-même, capable de la couvrir tout entière, ciel étoilé, qui devait offrir aux dieux bienheureux une assise sûre à jamais. Elle mit aussi au monde les hautes montagnes, plaisant séjour des déesses, les nymphes, habitantes des monts vallonnés. Elle enfanta aussi la mer inféconde aux furieux gonflements, flots, sans l'aide du tendre amour. Mais ensuite, des embrassements de ciel, elle enfanta océan aux tourbillons profonds, Koios, Krios, Hyperion, Japé, Théia, Rhéa, Thémis et Mémosine, Phoïbé, couronnée d'or, et l'aimable Thétis. Le plus jeune, après eux, vint au monde Cronos, le dieu aux pensées fourbes, le plus redoutable de tous ses enfants, et Cronos prit en haine son père florissant. Elle mit aussi au monde les cyclopes, au cœur violent, Brontès, Stéropès, Argès, à l'âme brutale, qui donnèrent à Zeus le tonnerre, et lui fabriquèrent la foudre, en tout pareil aux dieux, si ce n'est qu'un seul œil était placé au milieu de leur front. Cyclope était le nom dont on les nommait, parce qu'un seul œil rond était placé sur leur front. Vigueur, force et adresse étaient dans tous leurs actes. D'autres fils naquirent encore de ciel et terre, 3 fils, grands et forts, qu'à peine on ose nommer Kotos, Biarré, Giès. Enfants pleins d'orgueil, ceux-là,
avaient chacun 100 bras qui jaillissaient terribles de leurs épaules, ainsi que 50 têtes attachées sur l'épaule à leur corps vigoureux. Et redoutable était la puissante vigueur qui complétait leur énorme stature. Car c'étaient de terribles fils que ceux qui étaient nés de terre et de ciel, et leur père les avait en haine depuis le premier jour. À peine étaient-ils nés qu'au lieu de les laisser monter à la lumière, il les cachait tous dans le sein de terre, et tandis que ciel se complaisait à cette œuvre mauvaise, l'énorme terre, en ses profondeurs, gémissait, étouffant. Elle imagine alors une ruse perfide et cruelle. Vite, elle crée le blanc métal acier, elle en fait une grande serpe, puis s'adresse à ses enfants, et pour exciter leur courage, leur dit le cœur indigné: « Fils issus de moi et d'un furieux, si vous voulez m'en croire, nous châtierons l'outrage criminel d'un père, tout votre père qu'il soit, puisqu'il a le premier conçu, œuvre infâme. » Elle dit, la terreur les prit tous, et nul d'eux ne dit mot. Seul, sans trembler, le grand Cronos, aux pensées fourbes, réplique en ces termes à sa noble mère. « C'est moi, mère, je t'en donne ma foi, qui ferai la besogne. D'un père abominable, je n'ai point de souci. Tout notre père qu'il soit, puisqu'il a le premier conçu, œuvre infâme. » Il dit, et l'énorme terre, en son cœur, sentit grande joie. Elle le cacha, le plaça en embuscade, puis lui mit dans les mains la grande serpe aux dents aiguës, et lui enseigna tout le piège. Et le grand ciel vint, amenant la nuit, et enveloppant terre, tout avide d'amour, le voilà qui s'approche et s'épand en tous sens. Mais le fils, de son poste, étendit la main gauche, tandis que, de la droite, il saisissait l'énorme, la longue serpe aux dents aiguës. Et brusquement, il faucha les bourses de son père pour les jeter ensuite au hasard derrière lui. Ce ne fut pas pourtant un vain débris qui l'or s'enfuit de sa main. Des éclaboussures sanglantes en avaient jailli. Terre les reçut toutes, et avec le cours des années, elle en fit naître les puissantes Érinies et les grands géants aux armes étincelantes qui tiennent en leurs mains de longues javelines, et les nymphes aussi qu'on nomme Méliennes sur la terre infinie. Quant aux bourses, à peine les eut-il tranchées avec l'acier et jetées de la terre dans la mer au flux sans repos, qu'elles furent emportées au large. Longtemps, et tout autour, une blanche écume sortait du membre divin. De cette écume, une fille se forma, qui toucha d'abord à Cythère, la divine, d'où elle fut ensuite à Chypre, qu'entourent les flots. Et c'est là que prit terre la belle et vénérée déesse qui faisait autour d'elle, sous ses pieds légers, croître le gazon, et que les dieux, aussi bien que les hommes, appellent Aphrodite, déesse née de l'écume et aussi Cythérée, au front couronné, pour s'être formée d'une écume, ou encore Cythérée pour avoir abordé à Cythère, ou Cyprogénéia pour être née à Chypre, battue des flots, ou encore Philomédée pour être sortie des bourses. Amour et le beau désir, sans tarder, lui firent cortège dès qu'elle fut née et se fut mise en route vers les dieux. Et du premier jour, son privilège à elle, le lot qui est le sien, aussi bien parmi les hommes que parmi les immortels, ce sont les babiles de fillettes, les sourires, les piperies, c'est le plaisir suave, la tendresse et la douceur. Mais le Père, le vaste ciel, les prenant à partie, au fils qu'il avait enfanté donnait le nom de Titan. À tendre trop le bras, ils avaient, disait-il, commis dans leur folie un horrible forfait, et l'avenir en saurait tirer vengeance. Nuit enfanta l'odieuse mort, et la noire Ker,
et trépas. Elle enfanta Sommeil, et avec lui toute la race des songes. Et elle les enfanta seule, sans dormir avec personne, Nuit la ténébreuse. Puis elle enfanta Sarcasme et Détresse la douloureuse, et les Hespérides qui, au-delà de l'illustre océan, ont soin des belles pommes d'or et des arbres qui portent tels fruits. Elle mit au monde aussi les Parques et les Caires, implacables vengeresses, Cloto, Lachésis, Atropos, qui aux hommes, lorsqu'ils naissent, donnent soit heure ou malheur, qui poursuivent toute faute contre les dieux ou les hommes, déesses dont le redoutable courroux jamais ne s'arrête avant d'avoir au coupable, quel qu'il soit, infligé un cruel affront. Et elle enfantait encore Némésis, fléau des hommes mortels, Nuit la pernicieuse, et après Némésis, tromperie et tendresse, et vieillesse maudite, et lutte au cœur violent. Et l'odieuse lutte, elle, enfanta peine la douloureuse, oubli, faim, douleur larmoyante, mêlée, combat, meurtre, tuerie, querelle, momenteur, dispute, anarchie et désastre, qui vont de compagnie, serment, enfin, le pire des fléaux pour tout mortel d'ici-bas qui, de propos délibérés, aura commis un parjure. Flo engendra Nérée, sincère et franc, l'aîné de ses enfants. On l'appelle le vieux parce qu'il est loyal et bénin à la fois, que jamais il n'oublie l'équité, qu'il ne connaît qu'honnête et bénigne pensée. Puis, uni à terre, il engendra encore le grand Thomas, le valeureux Phorkys, Kéto, aux belles joues, Eurybié enfin, dont la poitrine enferme un cœur d'acier, et à Nérée, des filles enviées entre les déesses, au milieu de la mer inféconde, naquirent de Doris, aux beaux cheveux, la fille d'Océan, le fleuve sans rival, Ploto, et Eucranté, Sao, et Amphitrite, Eudorée et Thétis, Galénée et Glauquée, Simotoé, Spéio, Toé, et la jante alliée, Pacité, Erato, Eunice, au bras de rose, la gracieuse Mélite, Eulymène, Agavée, Doto, Proto, Phérus, et Dynamène, et Nicée, et Acté, et Protomédéia, Doris, et Panopée, la jolie Galatée, la jante Hippotoé, Hipponoé au bras de rose, Cymodocée, qui, sur la mer brumeuse, sans peine, apaise la houle et le souffle des vents furieux, avec Cymatolège et avec Amphitrite, aux jolies chevilles, et Simo, Éionée, Alymède, au front couronné, Glauconomée, qui se plaît au sourire, et Pontoporéa, Léagorée, Évagorée, Laomédéia, Polynoé, Autonoé, Lysianassa, Évarnée, grande et charmante, à l'aspect sans défaut, Psamatée, au corps gracieux, et Ménipée la divine, Nesso, et Eupompée, Thémisto, Pronoé, loyal enfin, dont l'âme est l'âme même de son père immortel. Telles furent les 50 filles de Nérée, le dieu accompli, qui ne savent qu'œuvre accomplie. Thomas prit pour épouse Électre, la fille d'Océan, au cours profond. Et Électre enfanta Iris, la rapide, et les harpies chevelues, bourrasques et volent vite, qui tiennent tête aux oiseaux et au souffle des vents, avec leurs ailes rapides, car, citonnées, elles s'élançaient dans les airs. À Phorkys, Kéto enfanta les Grèces, aux belles joues. Chenues du jour de leur naissance, elles sont appelées Grèces, aussi bien des dieux immortels que des humains dont les pieds foulent cette terre, Pamphédo, au beau voile, Énio, au voile safrané.
Elle enfanta également les Gorgones, qui habitent au-delà de l'illustre océan, à la frontière de la nuit, au pays des Hespérides sonores, Sténo, Euryale, Méduse, à l'atroce destin. Méduse était mortelle, alors que ses deux sœurs ne devaient connaître ni la mort ni la vieillesse. Elle seule, en revanche, vit s'étendre près d'elle le dieu au crin d'azur, dans la tendre prairie au milieu des fleurs printanières. Et quand Persée lui eut tranché la tête, le grand Chrysaor surgit avec le cheval Pégase. Tous deux reçurent ces noms, l'un parce qu'il était né au bord des flots d'océan, l'autre parce qu'en ses mains il tenait une épée d'or. Et Pégase, prenant son vol, quitta la terre mère des brebis et s'en fut vers les immortels. Il habite aujourd'hui le palais de Zeus, portant le tonnerre et la foudre pour le compte du prudent Zeus. Chrysaor engendra Guérillon aux 3 têtes, uni à Callirhoé, fille de l'illustre océan. Celui-là, Héraclès le fort le tua près de ses bœufs à la démarche torse, dans Érythée qu'entourent les flots, le jour où il poussa ses bœufs au large front vers la sainte Tyrinthe, après avoir franchi le cours d'océan et tué ensemble Orthos et Eurytion le bouvier dans leur parc brumeux au-delà de l'illustre océan. Elle enfanta aussi un monstre irrésistible qui ne ressemble en rien ni aux hommes mortels ni aux dieux immortels. Au creux d'une grotte naquit la divine Échidna à l'âme violente. Son corps est pour moitié d'une jeune femme aux belles joues et aux yeux qui pétillent, pour moitié d'un énorme serpent, terrible autant que grand, tacheté et cruel, qui gît aux profondeurs secrètes de la terre divine. C'est là qu'elle aussi a sa grotte, en bas, sous un rocher creux, loin des dieux immortels et des hommes mortels. Là est l'illustre demeure que lui ont départi les dieux, c'est sous la terre, au pays des Arimes, qu'a été retenue l'atroce Échidna, dont la jeunesse doit échapper à jamais à la vieillesse et à la mort. À elle, dit-on, s'unit d'amour Typhon, le terrible, l'insolent bandit à la Vierge aux yeux qui pétillent, et de lui elle conçut et enfanta des enfants au cœur violent. Elle mit d'abord au monde Orthos, le chien de Guérillon. Après lui elle enfantait encore un monstre irrésistible, qu'à peine on ose nommer, le cruel Cerbère, le chien d'Hadès, à la voix d'airain, aux 50 têtes, implacable et puissant. Et après ces deux-là, elle mit encore au monde Hydre, qui ne sait qu'œuvre atroce, le monstre de Lerne, qu'Héra la déesse aux bras blancs avait fait grandir pour satisfaire son effroyable haine contre Héraclès le fort. Mais le fils de Zeus, l'enfant d'Amphitryon, Héraclès la détruisit d'un airain impitoyable avec l'aide du belliqueux Iolaos et des conseils d'Athéna, la ramasseuse de butin. Elle enfantait aussi Chimère, qui souffle un feu invincible, Chimère terrible autant que grande, rapide et puissante, qui possède 3 têtes, l'une de lion, à l'œil ardent, l'autre de chèvre, l'autre de serpent, de puissants dragons, lion par devant, dragon par derrière, chimère au milieu, son haleine terrible et un jaillissement de flammes ardentes. Celle-là, ce fut Pégase qui en triompha avec le preux Bellérophon. Elle enfanta encore, après avoir subi la loi d'Orthos, fixe, la pernicieuse, désastre pour les Cadméens, et le lion de Némée, que la noble épouse de Zeus, Héra, avait fait grandir dans les vallons de Némée, fléau des humains. Là, il décimait le peuple de la déesse et régnait en maître sur les monts néméens de Trète et d'Apésas. Mais il succomba sous le bras vigoureux d'Héraclès le fort. Et, uni d'amour à Phorkys, Chéto lui donna pour dernier enfant un terrible serpent qui, caché sous la noire terre, au milieu de ses immenses anneaux, gardait des moutons tout en or. Telle est la descendance de Phorkys
et Kéto. Thétis, à Océan, enfanta les fleuves tourbillonnants. Nil, Alphée, Éridant aux tourbillons profonds, Strymon, Méandre, Istros aux belles eaux courantes, Phase, Ressos, Achéloos aux tourbillons d'argent, Nessos, Rhodios, Aliacmon, Heptaporos, Grénikos, Essépos, le divin Simoïs, Péné, Hermos et Caïque au beau cours, le grand Sangarios, Ladon, Parthénios, Événos, Ardescos et le divin Scamandre. Elle enfantait aussi une race sainte de filles qui, avec Cire Apollon et les fleuves, nourrissent la jeunesse des hommes et tiennent ce lot de Zeus même, Péito, Admète, Ianthé, Électre, Doris, Prymno, Uranie à l'aspect divin, Hippo, Clymène, Rhodé, Callirhoé, Xuxo, Clytie, Idi, Pacitoé, Plexor, Galaxor, Dionée la charmante, Mélobosis, Toé, la jolie Polydore, Kerkeis, grande et belle, Pluto aux yeux de vache, Perséis, Yanéra et Xanthé, la jante Pétraillée, Ménesto et Europe, Métis, Eurynomée, Télesto au voile safrané, Chryseis et Asie, Calypso la ravissante, Eudore et Tyché, Amphiro et Ochiroé, Styx enfin, la première de toutes. Telles sont les filles aînées de Thétis et d'Océan. Mais il en est bien d'autres. Elles sont 3000, les Océanides, aux fines chevilles qui, en d'innombrables lieux, partout également, surveillent la terre et les abîmes marins, radieuses enfants des déesses. Et il est tout autant de fleuves, aux cours retentissants, fils d'Océan, mis au jour par l'auguste Thétis. Dire les noms de tous est malaisé à un mortel, mais les peuples les savent qui vivent sur leurs bords. Théia, mis au monde, est le grand soleil et la brillante lune, et Aurore, qui luit pour tous ceux d'ici-bas, comme pour les dieux immortels, maîtres du vaste ciel. Elle avait subi la loi amoureuse d'Hyperion. Unie d'amour à Crios, Eurybie, divine entre les déesses, enfanta le grand Astréios et Pallas et Persès, qui entre tous brillaient par son savoir. À Astraios, Aurore enfanta les vents au cœur violent, Zéphyr qui éclaircit le ciel, Borée à la course rapide, Notons, enfin, naquirent de l'amour de la déesse entre les bras du dieu. Et, après les vents, déesse de l'aube, elle enfantait l'étoile du matin et les astres étincelants, dont se couronne le ciel. Styx, fille d'Océan, unie à Pallas, enfanta dans son palais zèle et victoire aux jolies chevilles. Elle mit aussi au monde pouvoir et force, nobles enfants. Zeus n'a demeure ni séjour dont il soit absent, il ne suit point de route où il ne marche sur ses pas. Leur place est toujours près de Zeus, au lourd grondement. C'est le fruit de la conduite que tint Styx, l'Océanine immortelle, le jour où l'Olympien, qui lance l'éclair, appela tous les immortels sur les hauteurs de l'Olympe, en déclarant que pas un des dieux qui combattrait avec lui les titans ne se verrait arracher son apanage, mais qu'ils conserveraient chacun le privilège dont ils jouissaient déjà auprès des dieux immortels. Et pour ceux que Cronos avait laissés sans privilège ou apanage, il s'engageait, lui, à leur faire obtenir privilège et apanage ainsi qu'il était juste. Or, la première arrivée sur l'Olympe, ce fut Styx, l'immortel, avec ses enfants, docile au conseil de son père. Et Zeus, pour l'honorer, lui donna des dons en surplus. Il voulut qu'elle fût le grand serment des dieux,
et que ses enfants, pour toujours, vinssent habiter avec lui. Et, pour tous, strictement, il a tenu ses promesses, et lui-même commande et règne souverain. Phoibé, elle, entra au lit séduisant de Koios et, déesse de l'amour d'un dieu, conçut et enfanta Léto au voile d'azur. Léto, éternellement douce, douce du premier jour, déesse clémente entre toutes dans l'Olympe, bénigne aux hommes autant qu'aux dieux immortels. Elle mit aussi au monde Astérie au beau renom que Persès un jour conduisit dans sa grande demeure pour y être appelée son épouse. Et Astérie conçut et enfanta Hécate que Zeus, fils de Cronos, a voulu honorer au-dessus de tout autre, en lui accordant des dons éclatants. Son lot est à la fois sur la terre et la mer inféconde, mais en même temps elle a part aux privilèges qu'offre le ciel étoilé, et elle est respectée entre toutes par les dieux immortels. Aujourd'hui encore, tout mortel d'ici-bas qui veut, par un beau sacrifice, offert suivant les rites, implorer une grâce, invoque le nom d'Hécate, et celui-là, sans peine, se voit suivi d'une immense faveur dont la déesse a avec bienveillance écouté les prières. Elle lui octroie la prospérité, ainsi qu'elle en a le pouvoir, car tous les enfants de terre et de ciel lui abandonnent une part des privilèges qu'ils ont reçus. Le fils de Cronos même s'est envers elle abstenu de violence, il ne lui a pas arraché ce qu'elle avait obtenu parmi les premiers dieux titans. Elle conserve ce que lui avait au début donné le premier partage. Pour être fille unique, elle ne jouit point, en tant que déesse, de moins de privilèges, ainsi qu'un apanage sur la terre, au ciel et sur la mer. Elle en a plus, au contraire, car d'elle Zeus a respect. À qui lui plaît, largement elle accorde son assistance et son secours. Sur la place, elle fait briller qui lui plaît dans l'assemblée. Quand, pour la lutte meurtrière, s'équipent les guerriers, sa divine assistance va à qui lui plaît, et c'est sa bienveillance qui donne le succès et qui octroie la gloire. Au tribunal, elle siège à côté des rois révérés. Elle sait, quand les hommes jouent dans un tournoi, leur prêter l'assistance et le secours de sa divinité, et celui qui triomphe alors par sa force et par sa vigueur, sans peine et allègrement obtient, pour lui, le beau prix, en même temps qu'il octroie grande gloire à ses parents. Elle sait aussi, parmi les cavaliers, assister qui lui plaît. À ceux qui exploitent la vaste mer au chemin périlleux, s'ils invoquent Hécate et le retentissant ébranleur de la terre, la noble déesse octroie sans peine une abondante proie, comme sans peine aussi, elle la leur ravit au moment même où elle apparaissait selon qu'il plaît à son cœur. Elle sait, avec Hermès, dans les étables, faire croître le bétail, les troupeaux de bœufs, les vastes parcs de chèvres, les longues colonnes de brebis laineuses. S'il plaît à son cœur, elle en fait de peu beaucoup et en réduit beaucoup à peu. Ainsi, elle a beau être fille unique de sa mère, elle est parmi les immortels honorée à la fois de tous les apanages. Et le fils de Cronos a fait d'elle la nourricière de la jeunesse pour tous ceux qui, après elle, ont vu la clarté d'aurore qui, lui, a d'innombrables yeux. Ainsi fut-elle depuis les premiers temps nourricière de la jeunesse et en possession de ses privilèges. Rhéa subit la loi de Cronos et lui donna de glorieux enfants. Hestia, Déméter, Héra au brodequin d'or, et le puissant Hadès qui a établi sa demeure sous la terre, Dieu au cœur impitoyable, et le retentissant ébranleur du sol, et le prudent Zeus, le père des dieux et des hommes, dont le tonnerre fait vaciller la vaste terre. Mais ces premiers enfants, le grand Cronos les dévorait dès l'instant où chacun d'eux du ventre sacré de sa mère descendait à ses genoux. Son cœur craignait qu'un autre des altiers petits-fils de ciel n'obtint l'honneur royal parmi les immortels.
Il savait, grâce à terre et à ciel étoilé, que son destin était de succomber un jour sous son propre fils, si puissant qu'il fut lui-même par le vouloir du grand Zeus. Aussi, l'œil en éveil, montait-il la garde, sans cesse aux aguets, il dévorait tous ses enfants. Et une douleur sans répit possédait Rhea. Mais vint le jour où elle allait mettre au monde Zeus, père des dieux et des hommes. Elle supplia alors ses parents, terre et ciel étoilé, de former avec elle un plan qui lui permit d'enfanter son fils en cachette et de faire payer la dette due aux Érinies de son père et de tous ses enfants dévorés par le grand Cronos aux pensées fourbes. Eux, écoutant et exaucant leur fille, l'avisèrent de tout ce qu'avait arrêté le destin au sujet du roi Cronos et de son fils au cœur violent, puis ils la ramenèrent à Lyctos, au gras pays de Crète, le jour où elle devait enfanter le dernier de ses fils, le grand Zeus, et ce fut l'énorme terre qui lui reçut son enfant pour le nourrir et le soigner dans la vaste Crète. L'emportant donc à la faveur des ombres de la nuit rapide, elle atteignit les premières hauteurs du Dictos et de ses mains le cacha au creux d'un antre inaccessible dans les profondeurs secrètes de la terre divine, au flanc du mont Égéon que recouvrent des bois épais. Puis entourant de l'ange une grosse pierre, elle la remit au puissant Seigneur, fils de ciel, premier roi des dieux, qui la saisit de ses mains et l'engloutit dans son ventre, le malheureux. Sans que son cœur se doutât que, pour plus tard, à la place de cette pierre, c'était son fils, invincible et impassible, qui conservait la vie et qui devait bientôt, par sa force et ses bras, triompher de lui, le chasser de son trône et régner à son tour parmi les immortels. Puis, rapidement, croissaient ensemble la fougue et les membres glorieux du jeune prince, et avec le cours des années, succombant à la ruse ourdie par les conseils de terre, le grand Cronos, aux pensées fourbes, recracha tous ses enfants, vaincus par l'adresse et la force de son fils, et il vomit d'abord la pierre par lui dévorer la dernière. Et Zeus la fixa sur la terre aux larges routes d'Ampyto la divine, au bas des flancs du Parnasse, monument durable à jamais, émerveillement des hommes mortels. Ensuite, de leur lien maudit, il délivra les frères de son père, les fils de ciel, qu'avait liés leur père en son égarement. Ceux-là n'oublièrent pas de reconnaître ses bienfaits. Ils lui donnèrent le tonnerre, la foudre fumante et l'éclair qu'auparavant tenait cachée l'énorme terre et sur lesquels Zeus, désormais, s'assure pour commander à la fois aux mortels et aux immortels. Japet épousa la jeune Océanine aux jolies chevilles, Clymène. Avec elle, il montait dans le lit nuptial, et elle lui donna pour fils Atlas à l'âme violente. Elle enfantait ensuite Ménoïtios, trop plein d'orgueil, Prométhée, souple et subtil, Épiméthée, enfin, le maladroit, qui fut dès l'origine le malheur des hommes qui mangent le pain en recevant le premier sous son toit la Vierge formée par Zeus. Pour l'insolent Ménoïtios, Zeus au large regard l'envoya au fond de l'Érèbe en le frappant de la foudre fumante à raison de sa folie et de sa force sans pareille. Atlas, lui, sous une puissante contrainte, aux limites même du monde, en face des Hespérides, aux chants sonores, soutient le vaste ciel, debout de sa tête et de ses bras infatigables. C'est le sort que lui a départi le prudent Zeus. Quant à Prométhée, au subtil dessein, Zeus le chargea de liens inextricables, entraves douloureuses, qu'il enroula à mi-hauteur d'une colonne. Puis il lâcha sur lui un aigle aux ailes éployées, et l'aigle mangeait son foie immortel, et le foie se reformait la nuit, en tout point égal à celui qu'avait, le jour durant, dévoré l'oiseau aux ailes éployées.
Mais le vaillant fils d'Alcmène, aux jolies chevilles, Héraclès, abattit l'aigle et du fils de Japet, écartant ce cruel fléau, l'arracha à ses tourments. Cela de l'aveu même de Zeus olympien, au trône sublime, qui voulait que la gloire d'Héraclès thébain s'étendît encore sur la terre nourricière. Dans ce souci, il protégeait son noble fils, et, en dépit de sa colère, il renonça à la rancune qu'il gardait à Prométhée pour être entré en lutte contre les desseins du bouillant fils de Cronos. C'était au temps où se réglait la querelle des dieux et des hommes mortels, à Méconée. En ce jour-là, Prométhée avait, d'un cœur empressé, partagé un bœuf énorme qu'il avait ensuite placé devant tous. Il cherchait à tromper la pensée de Zeus. Pour l'un des deux partis, il avait mis sous la peau chair et entrailles lourdes de graisse, puis recouvert le tout du ventre du bœuf. Pour l'autre, il avait, par une ruse perfide, disposé en un tas les os nus de la bête, puis recouvert le tout de graisse blanche. Sur quoi le père des dieux et des hommes lui dit « Ô fils de Japet, noble sire entre tous, tu as, bel ami, été bien partial en faisant les lots. » Ainsi railleur, parlait Zeus au conseil éternel, et Prométhée, aux pensées fourbes, lui répondit avec un léger sourire, soucieux de sa ruse perfide. « Zeus très grand, le plus glorieux des dieux toujours vivants, choisis donc de ses parts celle que ton cœur t'indique en ta poitrine. » Il dit, le cœur plein de fourbes, et Zeus au conseil éternel comprit la ruse et sut la reconnaître. Mais déjà en son cœur il méditait la ruine des mortels, tout comme, en fait, il devait l'achever. De ses deux mains, il souleva la graisse blanche, et la colère emplit son âme, tandis que la bile montait à son cœur, à la vue des os nus de la bête, trahissant la ruse perfide. Et aussi bien est-ce pourquoi sur la terre les fils des hommes brûlent aux immortels les os nus des victimes sur les autels odorants. Et indigné, l'assembleur de nuées, Zeus dit « Ah, fils de Japet, qui en sait plus que nul au monde? Je le vois, bel ami, tu n'as pas encore oublié la ruse perfide. » Ainsi, irrité, parlait Zeus au conseil éternel. Et, dès lors de cette ruse, gardant toujours le souvenir, il se refusait à diriger sur les frênes l'élan du feu infatigable pour le profit des mortels, habitants de cette terre. Mais le brave fils de Japet sur le trompé et déroba au creux d'une férule l'éclatante lueur du feu infatigable. Et Zeus, qui gronde dans les nues, fut mordu profondément au cœur et s'irrita en son âme quand il vit briller au milieu des hommes l'éclatante lueur du feu. Aussitôt, en place du feu, il créa un mal destiné aux humains. Avec de la terre, l'illustre boiteux modela un être tout pareil à une chaste vierge par le vouloir du Cronide. La déesse aux yeux perses, Athéna, lui noua sa ceinture après l'avoir parée d'une robe blanche, tandis que de son front ses mains faisaient tomber un voile aux 1000 broderies, merveille pour les yeux. Sur sa tête, Pallas Athéna mit de ravissantes couronnes faites de fraîches fleurs des prés. Autour de sa tête, elle posa un diadème d'or forgé par l'illustre boiteux lui-même, de ses mains à droite pour plaire à Zeus son père. Il portait d'innombrables ciselures, merveilles pour les yeux, images des bêtes que par milliers nourrissent la terre et les mers. Héphaïstos en avait mis des milliers, et un charme infini illuminait le bijou, véritable merveille, toute semblable à des êtres vivants. Et quand, en place d'un bien, Zeus eut créé ce mal si beau, il l'amena où étaient Dieu et homme, superbement parés par la Vierge aux yeux perses, la fille du Dieu fort. Et les dieux immortels et les hommes mortels allaient s'émerveillant à la vue de ce piège profond et sans issue destiné aux humains.
car c'est d'elle qu'est sortie la race des femmes nées femmes, car c'est de celle-là qu'est sortie la race, l'engeance maudite des femmes, terrible fléau installé au milieu des hommes mortels. Elle ne s'accommode pas de la pauvreté odieuse, mais de la seule abondance. Ainsi, dans les abris où nichent les essaims, les abeilles nourrissent les frelons que partout suivent œuvre de mal. Tandis qu'elles, sans repos jusqu'au coucher du soleil, s'empressent chaque jour à former des rayons de cire blanche, ils demeurent, eux, à l'abri des ruches et engrangent dans leur ventre le fruit des peines d'autrui. Tout de même, Zeus qui gronde dans les nues, pour le grand malheur des hommes mortels, a créé les femmes que partout suivent œuvre d'angoisse, et leur a, en place d'un bien, fourni tout au contraire un mal, celui qui, fuyant avec le mariage les œuvres de soucis qu'apportent les femmes, refuse de se marier, et qui, lorsqu'il atteint la vieillesse maudite, n'a pas d'appui pour ses vieux jours, celui-là sans doute ne voit pas le pain lui manquer tant qu'il vit, mais dès qu'il meurt, son bien est partagé entre collatéraux. Et celui, en revanche, qui dans son lot trouve le mariage, peut rencontrer sans doute une bonne épouse, de saints jugements, mais même alors, il voit toute sa vie le mal compenser le bien, et s'il tombe sur une espèce folle, alors, sa vie durant, il porte en sa poitrine un chagrin qui ne quitte plus son âme ni son cœur, et son mal est sans remède. Ainsi, au vouloir de Zeus, il n'est pas facile de se dérober, ni de se soustraire. Le fils de Japet lui-même, le bienfaisant Prométhée, n'a point échappé à son lourd courroux, et, malgré tout son savoir, la contrainte d'un lien terrible le tient. Pour Biarrée, Cotos, Gyès, du jour où de leur père eut pris ombrage, il les lia d'un lien puissant, jaloux de leur force sans pareille, de leur stature, de leur taille, et il les relégua sous la terre aux larges routes. C'est là qu'en proie à la douleur, dans leur demeure souterraine, ils gîtaient au bout du monde, aux limites de la vaste terre, depuis longtemps affligés, portant un deuil terrible au cœur. Mais le fils de Cronos et les autres dieux immortels, qu'avait enfanté de l'amour de Cronos Rhéa, aux beaux cheveux, sur les conseils de Terre, les ramenèrent au jour. Car Terre leur avait tout dit expressément. C'étaient là ceux par qui ils obtiendraient le succès et un renom éclatant. Depuis de longs jours déjà, peinant douloureusement, ils combattaient les uns contre les autres au cours des mêlées puissantes, les dieux titans et les fils de Cronos, établis les uns, les titans altiers, sur le haut de l'Autrice, les autres sur l'Olympe, les dieux auteurs de tout bienfait qu'avait enfanté Rhéa aux beaux cheveux unis à Cronos. Les uns contre les autres, un courroux douloureux au cœur sans répit, ils combattaient depuis 10 années pleines, et nul dénouement, nul terme à la rude lutte n'apparaissait à aucun des deux partis. Pour tous également, la fin de la guerre restait en suspens. Mais quant à cela, les dieux eurent offert ce qui était séant, le nectar et l'ambroisie, dont ils sont seuls à goûter, dans leur poitrine, à tous se gonfla leur cœur valeureux. Lorsqu'ils eurent absorbé nectar et aimable ambroisie, le Père des dieux et des hommes leur tint alors ce langage. « Prêtez-moi l'oreille, radieux enfants de terre et de ciel, pour qu'ici je vous dise ce qu'en ma poitrine me dicte mon cœur. Il y a de longs jours déjà que, les uns contre les autres, pour le succès et la victoire, nous combattons chaque jour les dieux titans, et nous, les enfants de Cronos. À vous de révéler ici, face aux titans, votre force terrible et vos bras invincibles dans l'atroce bataille. Songez à faire preuve de loyale amitié, vous qui devez à notre seul vouloir le bienfait de revoir le jour, libre d'un lien cruel, au fond des brumes ténébreuses. » Ainsi parlait-il, et Cotos, le héros accompli, à son tour répliquait. « Las,
« Seigneur, tu ne nous révèles rien dont nous ne soyons instruits. Nous savons bien que tu l'emportes par le sens et par l'esprit. Tu as des immortels écarté le mal frissonnant. Grâce à ta sagesse, du fond des brumes ténébreuses, libres de liens incléments, nous sommes revenus ici, Seigneur fils de Cronos, pour un bienfait inespéré. C'est pourquoi, d'un cœur inflexible, de tout notre sage vouloir, nous lutterons pour votre victoire dans la redoutable rencontre, en combattant les titans au cours des mêlées puissantes. » Ainsi parlait-il, et les dieux auteurs de tout bienfait applaudirent à ces paroles. Leur cœur, plus que jamais, avait soif de guerre, et tous, dieux et déesses, en ce jour éveillèrent un horrible combat, tous, et les dieux, titans, et les fils de Cronos, et ceux qu'avait ramenés Zeus de l'Érèbe souterrain au jour, terribles et puissants, doués de force sans pareille. Ils avaient chacun 100 bras qui jaillissaient terribles de leurs épaules, ainsi que 50 têtes attachées près de l'épaule à leur corps vigoureux. Et lors ils se dressèrent en face des titans dans l'atroce bataille, tenant des rocs abrupts dans leurs mains vigoureuses. Les titans, à leur tour, avec entrain, raffaimissaient leurs rangs et des deux côtés ont montré ce que peuvent la force et les bras. Terriblement, alentour, grondait la mer infinie. La terre, soudain, mugit à grande voix, et le vaste ciel, ébranlé, lui répondait en gémissant. Le haut Olympe chancelait sur sa base à l'élan des immortels. Un lourd tremblement parvenait jusqu'au Tartare brumeux, mêlé à l'immense fracas de pas lancés dans une ruée indicible, ainsi que de puissants jets d'armes. Ils allaient ainsi se lançant des traits chargés de sanglots, et des deux côtés, les voix en s'appelant montaient jusqu'au ciel étoilé, tandis que tout se heurtait en un tumulte effrayant. Et Zeus, lui-même, cessait alors de retenir sa fougue, et, la fougue aussitôt emplissant son âme, il déployait sa force tout entière. À son tour, il venait du ciel et de l'Olympe, lançant l'éclair sans répit, et de sa main vigoureuse, les carreaux de la foudre volaient accompagnés de tonnerres et d'éclairs, faisant tournoyer la flamme divine, précipitant leurs coups. Et, tout autour, le sol, source de vie, crépitait en feu, et, en proie à la flamme, les bois immenses criaient à grande voix. La terre bouillait toute, et les flots d'océan, et la mer inféconde. Un souffle brûlant enveloppait les titans, fils du sol, tandis que la flamme montait, immense, vers la nue divine, et, qu'en dépit de leur force, ils sentaient leurs yeux aveuglés, quand flamboyait l'éclat de la foudre et de l'éclair. Une prodigieuse ardeur pénétrait l'abîme. Le spectacle aux yeux, le son aux oreilles, était pareil à ceux que feraient en se rencontrant la terre et le ciel sur elle épandus. Le bruit ne serait pas plus fort si, l'une s'écroulant, l'autre s'écroulait sur elle. Tant était terrible celui des dieux se heurtant au combat, et les vents, se mettant de la partie, faisaient vibrer le sol ébranlé, la poussière soulevée, le tonnerre, l'éclair, la foudre flamboyante, armes du grand Zeus, et allaient porter les cris et les défis entre les fronts opposés. Un fracas effrayant sortait de l'épouvantable lutte où se révélaient de puissants exploits. Alors le combat déclina. Jusque-là, les uns contre les autres, tous obstinément, sans faiblir, luttaient dans des mêlées puissantes. Mais au premier rang, Kotos, Biarré, Géès, insatiables de guerre, éveillèrent un âpre combat. Et c'étaient 300 pierres que leurs bras vigoureux envoyaient coup sur coup. Sous des masses sombres de traits, ils écrasèrent les titans, puis ils les dépêchèrent sous la terre aux larges routes, et là ils lièrent de liens douloureux les orgueilleux qu'avaient vaincus leurs bras, aussi loin désormais au-dessous de la terre que le ciel l'est
au-dessus. Telle est la distance de la terre au Tartare brumeux. Une enclume d'airain tomberait du ciel durant 9 jours et 9 nuits avant d'atteindre le 10e jour à la terre. La distance est pareille de la terre au Tartare brumeux, et de même, une enclume d'airain tomberait de la terre durant 9 jours et 9 nuits avant d'atteindre le 10e jour au Tartare. Autour de ce lieu court un mur d'airain, un triple rang d'ombre, en sein la bouche étroite. Au-dessus, on poussait les racines de la terre et de la mer inféconde. C'est là que les titans sont cachés dans l'ombre brumeuse par le vouloir de Zeus, assembleur des nuées, en un lieu moisi à l'extrémité de l'énorme terre. Ils n'en peuvent sortir. Poséidon a sur eux clos des portes d'airain, le rempart s'étend de tous les côtés. Là, enfin, habite Gyès, Kotos, Biarré, au grand cœur, gardien fidèle, au nom de Zeus qui tient l'égide. Là sont, côte à côte, les sources, les extrémités de tout, de la terre noire et du Tartare brumeux, de la mer inféconde et du ciel étoilé, lieux affreux et moisis qui font horreur aux dieux, abîmes immenses dont on n'atteindrait pas le fond, une année entière se fût-elle écoulée depuis qu'on en aurait passé les portes. Bourrasque sur bourrasque, vous emporterez, cruel, tantôt ici, tantôt là, prodige effrayant, même pour les dieux immortels. Là se dresse l'effrayante demeure de l'infernale nuit, qu'enveloppe de sombres nuées. Devant cette demeure, le fils de Japet, debout, soutient le vaste ciel de sa tête et de ses bras infatigables sans faiblir. C'est là que nuit et lumière du jour se rencontrent et se saluent en franchissant le vaste seuil d'airain. L'une va descendre et rentrer à l'heure même où l'autre sort, et jamais la demeure ne les enferme toutes deux à la fois. Mais toujours l'une est au dehors, parcourant la terre, tandis que, gardant la maison à son tour, l'autre attend que vienne pour elle l'heure du départ. L'une tient en main pour les hommes la lumière, qui lui a d'innombrables yeux. L'autre porte en ses bras Sommeil, frère de trépas. C'est la pernicieuse nuit enveloppée d'un nuage de brume. Là ont leur séjour les enfants de la nuit obscure, Sommeil et trépas, dieux terribles. Jamais soleil aux rayons ardents n'a pour eux un regard qui monte au ciel ou du ciel redescende. L'un va parcourant la terre et le vaste dos de la mer, tranquille et doux pour les hommes. L'autre a un cœur de fer, une âme d'airain, implacable dans sa poitrine. Il tient à jamais l'homme qu'il a pris. Il est en haine même aux dieux immortels. Là s'élève en face de l'arrivant la demeure sonore du dieu des enfers, le puissant Hadès, et Perséphone la redoutable. Un chien terrible en garde l'approche, implacable et plein de méchantes ruses. Ceux qui entrent, il les flatte à la fois de la queue et des oreilles, mais ensuite il leur interdit le retour et, sans cesse à l'affût, il dévore tous ceux qu'il surprend sortant des portes. Là réside une déesse odieuse aux immortels, la terrible Styx, fille aînée d'Océan, le fleuve qui va coulant vers sa source. Elle habite loin des dieux une illustre demeure que couronnent des rocs élevés et que de tous côtés des colonnes d'argent dressent vers le ciel. La fille de Thomas, Iris aux pieds rapides, y vient rarement sur le large dos de la mer signifier un message. Il faut qu'une querelle, une discorde, se soit élevée parmi les immortels. Alors, pour savoir qui ment parmi les habitants du palais de l'Olympe, Zeus envoie Iris chercher en ce lointain séjour le grand serment des dieux. Dans une aiguillère d'or, elle rapporte l'eau au vaste renom qui tombe, glacé, d'un rocher abrupt et haut. C'est un bras d'océan qui, du fleuve sacré sous la terre aux larges routes, ainsi coule, abondant, à travers la nuit noire. Il représente la 10e partie des eaux d'océan.
Avec les 9 autres, en tourbillon d'argent, Océan s'enroule autour de la terre et du large dos de la mer avant d'aller se perdre dans l'onde salée. Celle-là vient seule déboucher ici du haut d'un rocher, fléau redouté des dieux. Quiconque parmi les immortels, maître des cimes de l'Olympe neigeux, répand cette eau pour appuyer un parjure, reste gisant, sans souffle, une année entière. Jamais plus il n'approche de ses lèvres pour s'en nourrir l'ambroisie ni le nectar. Il reste, gisant, sans haleine et sans voix, sur un lit de tapis. Une torpeur cruelle l'enveloppe. Quand le mal prend fin, au bout d'une grande année, une série d'épreuves plus dures encore l'attend. Pendant 9 ans, il est tenu loin des dieux toujours vivants, il ne se mêle ni à leurs conseils, ni à leurs banquets durant 9 années pleines. Ce n'est qu'à la 10e qu'il revient prendre part aux propos des immortels, maître du palais de l'Olympe. Si grave est le serment dont les dieux ont pris pour garante l'eau éternelle et antique de Styx, qui court à travers un pays rocheux. Là sont, côte à côte, les sources, les extrémités de tout, de la terre noire et du Tartare brumeux, de la mer inféconde et du ciel étoilé, lieux affreux et moisis qui font horreur aux dieux. Là sont des portes resplendissantes ainsi qu'un seuil d'airain inébranlable appuyé sur des racines sans fin taillées par la nature. C'est devant ce seuil, loin de tous les dieux, qu'habitent les titans au-delà de l'abîme brumeux, tandis que les illustres auxiliaires de Zeus, retentissants, ont leur demeure au-dessous du lit d'Océan, Cotos et Gyès du moins, pour biarrer, à raison de sa bravoure, l'ébranleur de la terre au lourd grondement, en a fait son gendre, en lui donnant pour épouse sa fille Cymopolée. Mais lorsque Zeus du ciel eut chassé les titans, l'énorme terre enfanta un dernier fils, Typhon, de l'amour du Tartare, par la grâce d'Aphrodite d'or. Ses bras sont faits pour des œuvres de force, et jamais ne se lassent ses pieds de Dieu puissant. De ses épaules sortaient 100 têtes de serpents, d'effroyables dragons dardant des langues noirâtres, et des yeux éclairants ces prodigieuses têtes jaillissaient par-dessous les sourcils une lueur de feu. Et de toutes ces têtes, le feu jaillissait avec le regard, et des voix s'élevaient de toutes ces têtes terribles, faisant entendre 1000 accents d'une indicible horreur. Tantôt c'étaient des sons que les dieux seuls comprennent, tantôt la voix d'un taureau mugissant, bête altière, à la fougue indomptable, tantôt celle d'un lion au cœur sans merci, tantôt des cris pareils à ceux des jeunes chiens, étonnants à ouïr, tantôt un sifflement que prolongeait l'écho des hautes montagnes. Alors une œuvre sans remède se fut accomplie en ce jour. Alors Typhon eût été roi des mortels et des immortels si le père des dieux et des hommes, de son œil perçant soudain, ne l'eût vu. Il tonna sec et fort, et la terre alentour retentit d'un horrible fracas, et le vaste ciel au-dessus d'elle, et la mer, et les flots d'océan, et le Tartare souterrain, tandis que vacillait le grand Olympe sous les pieds immortels de son seigneur partant en guerre, et que le sol lui répondait en gémissant. Une ardeur régnait sur la mer aux eaux sombres, allumée à la fois par les deux adversaires, par le tonnerre et l'éclair, comme par le feu jaillissant du monstre, par les vents furieux, autant que par la foudre flamboyante. La terre bouillait toute, et le ciel et la mer. De tous côtés, de hautes vagues se ruaient vers le rivage à l'élan des immortels. Un tremblement incoercible commençait. Hadès frémissait, le souverain des morts dans les enfers, et aussi les titans dans le fond du Tartare, autour de Cronos, ébranlés par l'incoercible fracas et la funeste rencontre. Et Zeus, rassemblant sa fougue et saisissant ses armes, tonnerre, éclair et foudre flamboyante, se dressa du haut de l'Olympe et frappa. Et il embrasa d'un seul coup à la ronde les prodigieuses têtes du monstre effroyable et dompté par le coup dont il l'avait cinglé. Typhon, mutilé,
s'écroula tandis que gémissait l'énorme terre. Mais, du seigneur foudroyé, la flamme rejaillit au fond des âpres et noirs vallons de la montagne qui l'avaient vu tomber. Sur un immense espace brûlé là, l'énorme terre, exhalant une vapeur prodigieuse. Elle fondait, tout comme fond l'étain, que l'art des jeunes hommes recueille au-dessous du creuset troué, où ils l'ont fait chauffer, ou comme le fer le plus résistant, quand, au vallon de la montagne, le feu dévorant en a fait sa proie dans le sol divin sous l'action d'Héphaïstos. Ainsi fondait la terre sous l'éclat du feu flamboyant. Et Zeus, l'âme en courroux, jeta Typhon dans le vaste Tartare. De Typhon sortent les vents fougueux au souffle humide, sauf Notos et Borée et Zéphyr le rapide. Ceux-là sont nés des dieux et pour les mortels sont un grand bienfait. Les autres, sur la mer, soufflent à l'étourdi. Ce sont eux qui s'abattent sur le large brumeux aux grandes dames des mortels pour y sévir en cruelle tourmente. Ils vont soufflant tantôt ici, tantôt là, dispersant les nefs, perdant les équipages, et contre tel fléau il n'est point de recours lorsqu'on se heurte à lui en mer. D'autres aussi, sur la terre infinie, que par les fleurs, perdent les riantes moissons des hommes nés sur ce sol, en les noyant dans la poussière et dans un pénible gâchis. Et lorsque les dieux bienheureux eurent achevé leur tâche et réglé par la force leur conflit d'honneur avec les titans, sur les conseils de terre, ils pressèrent Zeus l'Olympien au large regard de prendre le pouvoir et le trône des immortels, et ce fut Zeus qui leur répartit leur honneur. Et Zeus, le roi des dieux, pour épouse d'abord, prit Prudence, qui sait plus de choses que tout dieu ou homme mortel. Mais au moment même où elle allait enfanter Athéna, la déesse aux yeux perses, trompant traîtreusement son cœur par des mots caressants, Zeus l'engloutit dans ses entrailles sur les conseils de terre et de ciel étoilé. Tous deux l'avaient conseillé de la sorte pour que l'honneur royal n'appartînt jamais à autre qu'à Zeus parmi les dieux toujours vivants. De Prudence, en effet, le destin voulait que des enfants sortissent sages entre tous, et la Vierge aux yeux perses d'abord trit au génie qui, de fougue et de sage vouloir, à part égale avec son père. Mais Prudence devait enfanter ensuite un fils au cœur violent, qui eût été roi des hommes et des dieux, si Zeus auparavant ne l'eût englouti au fond de ses entrailles, afin que la déesse toujours lui fît connaître ce qui lui serait soit heur ou malheur. Ensuite, il épousa la brillante Équité, qui fut mère des heures, discipline, justice et paix la florissante, qui veille sur les champs des hommes mortels et des parcs, à qui le prudent Zeus a accordé le plus haut privilège, Cloto, Lachésis, Atropos, qui seul aux hommes mortels donne soit heur ou malheur. Eurynomée, fille d'Océan, à la séduisante beauté, lui enfanta 3 filles, les grâces aux belles joues, Aglaé, Euphrosine et l'aimable Thalie. Des yeux où brillait leur regard, coulait l'amour qui rompt les membres. Le regard est si beau, qui luit sous leurs sourcils. Il entra aussi au lit de Déméter, la nourricière, qui lui enfanta Perséphone au bras blanc. Aidonéus la ravit à sa mère, et le prudent Zeus la lui accorda. Il aima encore Mnémosyne aux beaux cheveux, et c'est d'elle que lui naquirent les 9 muses aux bandeaux d'or, qui se plaisent aux fêtes et à la joie du chant. Léto enfanta Apollon et l'archère Artémis, enfant ravissant entre les petits-fils de ciel, après avoir connu entre ses bras l'amour de Zeus qui tient l'égide. Il fit enfin d'Héra sa dernière et florissante épouse, et elle lui enfantait Hébé, Arès, Ilithyie, unis d'amour au roi des hommes et des dieux. Et, tout seul de son front, il donna le jour à Athéna aux yeux perses, éveilleuse terrible de tumulte, infatigable conductrice d'armée, auguste déesse qui se plaît aux clameurs, aux guerres,
au combat. Héra, elle, enfantait l'illustre Héphaïstos sans union d'amour, par colère et défi lancé à son époux, Héphaïstos, le plus industrieux des petits-fils de ciel. D'amphitrite et du retentissant ébranleur du sol naquit le grand Triton aux vastes forces qui, au fond des ondes marines, près de sa mère et de son noble père, habite un palais d'or, divinité terrible, cependant, car est-ce le pourfendeur Cythérée, donné pour fille déroute et panique, qui, terrible, bouscule les bataillons compacts des guerriers dans la guerre frissonnante, avec l'aide d'Arès destructeur, et aussi Harmonie, que l'ardent Cadmos se donna pour épouse. À Zeus encore, Maïa, fille d'Atlas, enfanta l'illustre Hermès, héros des dieux, monté avec lui dans son lit sacré. Sémélé, fille de Cadmos, à lui uni d'amour, lui donna un fils illustre, Dionysos, riche en joie, immortel, né d'une mortelle. Aujourd'hui, tous deux sont dieux. Alcmène, enfin, devenait mère du robuste Héraclès, uni d'amour à Zeus, assembleur de nuées. Et Héphaïstos, l'illustre boiteux, prit Aglaé, la plus jeune des grâces, pour sa florissante épouse, tandis que Dionysos, aux cheveux d'or, pour florissante épouse prit la blonde Ariane, la fille de Minos, que le fils de Cronos a soustraite à jamais à la mort et à la vieillesse. Et ce fut Hébé, fille du grand Zeus et d'Héra au brode qu'Indore, que le vaillant fils d'Alcmène, aux fines chevilles, le puissant Héraclès, ayant achevé ses gémissants travaux, se donna pour chaste épouse dans l'Olympe neigeux. Héros bienheureux, qui, sa grande tâche accomplie, habite chez les immortels, soustrait au malheur et à la vieillesse pour les siècles à venir. Et, à l'infatigable soleil, Perséis, l'illustre Océanine, enfanta Circé et le roi Aïétès. Et Aïétès, fils de soleil, qui éclaire les hommes par le vouloir des dieux, épousa la fille d'Océan, le fleuve parfait, Idie aux belles joues, qui lui donna pour fille Médée, aux jolies chevilles, domptée sous sa loi amoureuse par la grâce d'Aphrodite d'or. Salut donc à vous, habitants de l'Olympe, à vous aussi, îles et continents, ainsi qu'aux flots marins entre vous épandus. Et maintenant, chantez, muses, olympiennes au délicieux langage, filles de Zeus qui tient l'égide, chantez donc les déesses, les immortelles, entrées au lit d'hommes mortels, qui leur ont enfanté des fils pareils aux dieux. Déméter, divine entre les déesses, donna le jour à Plutos, uni d'amour charmant au héros Jasion, dans une jachère 3 fois retournée, au gras pays de Crète, et Plutos, bienfaisant, va parcourant toute la terre et le vaste dos de la mer, et du premier passant, au bras de qui il tombe, il fait un riche et lui octroie large opulence. À Cadmos, la fille d'Aphrodite d'or, Harmonie donna pour enfant Ino, Sémélé, Agavée, aux belles joues, Autonoé, épouse d'Aristée, à l'épaisse crinière, Polydore enfin, dans Thèbes à la belle couronne. La fille d'Océan, unie à Chrysaor, au cœur violent par l'amour qu'inspire Aphrodite scintillante d'or, Callirhoé enfanta un fils puissant entre tous les mortels, Guérion, que tua Héraclès le fort, pour les bœufs aux jambes torses, dans Érité qu'entourent les flots. À Titon Aurore enfanta Memnon, le roi d'Éthiopie, au casque d'airain, ainsi que Cire et Mathion, tandis que pour Céphale, elle mit au monde un glorieux enfant, le puissant Phaéton, tout pareil aux dieux. La tendre fleur d'une noble jeunesse était encore le lot du jeune enfant à l'âme fraîche, quand Aphrodite, qui aime les sourires, le ravit et s'en fut, et de lui elle a fait, en ses temples divins, un gardien des nuits du sanctuaire, un génie divin. La fille d'Aïétès, roi nourrisson de Zeus, ce fut le fils d'Éson qui, par la volonté des dieux toujours vivants, un beau jour, l'emmena du palais d'Aïétès.
Il avait achevé les douloureux et multiples travaux que lui dictait un roi terrible et orgueilleux, l'insolent, furieux et brutal Pélias. Il les acheva tous et revint à Iolcos après bien des fatigues, ramenant sur sa nef rapide la vierge aux yeux qui pétillent, dont il fit sa florissante épouse. Elle subit donc la loi de Jason, pasteur d'hommes, et lui donna un fils, Médéios, que, dans les montagnes, nourrissait Chiron, le fils de Philyre, et le plan du grand Zeus ainsi s'accomplissait. Des filles de Nérée, le vieillard de la mer, Psamatée, divine entre les déesses, enfanta Phocos, né de l'amour d'Éaque, par la grâce d'Aphrodite d'or, et la déesse aux pieds d'argent, Thétis, subissant la loi de Pélée, donna le jour au héros qui brise les rangs ennemis, Achille au cœur de lion. Aphrodite, au front ceint d'une couronne, enfantait Énée, unie d'amour charmant au héros Anchise, sur les cimes de l'Ida, aux 1000 replis forestiers. Circé, fille de soleil, le fils d'Hyperion, de l'amour d'Ulysse l'endurant, donna le jour à Agrios, ainsi qu'à Latinos, héros puissants et accomplis, puis elle enfantait Télégonos par la grâce d'Aphrodite d'or, qui, bien loin, au fond des îles divines, régnait sur tout le pays des illustres Tyrrhéniens. Calypso, divine entre les déesses, à Ulysse donna pour fils Énositoos et Nocinoos, à lui unis d'amour charmant. Tels sont les immortels, entrés au lit d'hommes mortels, qui leur ont enfanté des fils pareils aux dieux. Et maintenant, chantez. Muse olympienne au délicieux langage, fille de Zeus qui tient l'égide, chantez les femmes. J'espère que cette introduction à la mythologie grecque vous aura plu. J'en profite pour vous dire que vous pouvez me retrouver sur Patreon, où je vous partage mes différentes lectures du moment. Dès à présent, vous pouvez découvrir l'Odyssée d'Homère, retraçant les multiples périples d'Ulysse, pour rester dans le thème, ou encore des nouvelles, en passant de l'Indicible de Lovecraft au Horla de Maupassant, et même les pensées de Sénèque, au vu d'une future vidéo retraçant sa vie et son œuvre. Pour les curieux, n'hésitez pas à y jeter un œil, et surtout, si cette vidéo vous a plu, vous pouvez la liker, la partager surtout, afin de faire connaître mon travail au plus grand nombre. Et sur ce, merci pour votre écoute, bienvenue au nouveau, et à la prochaine. Ciao!